Toh, wang tunang pini talk show on 6 schedule. In kong kerap ho. Long tulong nang sitong dundo. Karabia kevan. Ame kepa prangkang. Kepa prang lapen. Karabia kevan pacirok tok kevan alang li. Kevan kacing hona jok. Ili tumlong do. Alang li retired IS officer. j.i.kathar. Kardau. Na penil tumlong do langhin constituency ben do alang li sonkor pilong ta cepaduk nai alang li Dilip Singh milik alang li fanta song jelang tong pacoro lo lasi nili sarfani sila marju kangtung do nili pini kedam tanolom dampik keson lo thek long lo khe ki sung pen cheng lo border to pick nang do kok lo pini laso border to pick bang sarfani li karjugang tung do laso border ko pipo sili tum apong tum han i pen nang pacha bo laso pothak nang le pila poisa Nili kachinia tengke a border ta lang download litum theklongji border polete Assam a district atuma border sita border la eta la Assam a district along Golaghat pen dak Hojai a district along a border anathu anta Karbiang long bang nang cerai lap le halapu kang ararong anathu ke bongo sena tum si Karbiang long pen kilometer pli an ke cerai lap lo Karbiatum phan ahem ta hum thom lo me ke la pen ke theng ke chok ta vi le la pen lamding atau namata ada kilometer aci tim anke Karbiang long latanon Hojai district si cerai det le lapen langkai jana natuta Hojai district si nang cerai det lo halatum bongali atu te la sonanga cerai kesa la sonanga cerai komento ningkal nang cerai dum la nanga cerai la langkai jana tu ka cerai ke cengke ha Farukri sir kebra Trogner kebra isi 1981 malom penta 82 malom penta athema nili Nogong district Mahokuma Parishad secretary ke do un hotan nili haladak inquiry damlong la anke alam mangala pulo nili pugang tuma bangke hala anang cerai lo se tahada ka bangke cecok ce theng thi Karbi tum da ning thi thi hadake plung dam de itu malong lenang cerai etlo pusita pura itu ma social organization to ta aning thira aning kangra plung dam de hada bangke Karbi tu man theng tu bomlo sita hala cumang a border na thu la pen Nagaland a border na thu bangke Karbi tum da aning ke kang prapik pik la pen hala da che theng che chok ti la pen hala cumang tum ta hala pu pen ahut pen ko pipilone nang claim naga tum da ko pipilone nang claim ti nili ka chinia tengke la ke amune tu cumang lo mene la pen puben ka che dandam dum ta Karbi lo mene la pen puno naga na thuta ka che dandam Karbia tum lo mene la pen dimasa tum lo mene la pen ason ka prik lo mene naga tum lo mene seta da kichut su do atum bang do la bang nili kipu dang bang tung la so put thak long ke men ta pine agent do ma do la ke thek lor alam la ke government agent thak non putai tum chini dat kel so la Karbi tum ba ili tum tribe atum ke kachini la kachini bang kachalak atum arlo alam arlo pen ke claim atum akam akahe no ke claim atum akam itu ke kachini dun England mesen la tum mesen amunit pusiki tintit la pujo la masi elitum ke simple po masi ahok lo bon putin kok ti la so border putha ke langkai jan long ke Karbiang lo autonomous council ang CM damplun lo notification on puta ke pi ke comment tu bene ki plon puta ipolo damai ke komalo ka phere ke saratu lage ilitum EM CM EM MLA MP tu banda ka phere tu mai selo au claim player player lo athi mahala puge bongo sena tum ke na puye ta kok che ka teng lo bosa kok che ka teng la bane juge juno dak he ki pu pine ki pu tot nang nak seta abinong ke
politically sila tumhan kok cek lah puya amasi citur pon aling citur pon lah puya lah mange juno dah kita lah pula ingnek tami medisar la puson lo la si ane non la si kang nekal cuman ke kitchen disonang po la si non kaciri nangi la po hello la non ilitum la 6 schedule alam cepang tang olo la pen NRC alam Jepang tang la pen hala citizenship amendment act alam Jepang tang olo la posi la tribe atumang bong kapaje chok kapaje teng ya kam si la government agent atum la pen bongo sena atum la pen RSS atum si la ke claim lo la so put thake rap tum tanan mun chinang po north east long bangke regional po jitu kachi po tum ta pini bang aning si vedal regional pote inglong so galang ke inglong so tuma pini aning si ved do posi la central government of china tum han ge pini son bag etum claim unde pulote etum han katora doi posi pini la son a tomon ya tum ge mana son si pini thek long long son bisa galang so thak nang le pila poji copy kha la ge la tum lo north east along esa regional mane la ke inglong solo north east long pulote inglong so tum ge pini si ved si pini ge delhi na le dam lo ashala so delhi long le dam absence pini modi long dale prime minister long ta le men lo home minister long dale dam lo hala so kele dam long ha dak pen mai si agency tu ma long lo je assam long ke north east long man ke inglong so tum ning sivet dolo galang la aso put thak dang le kopilo pudami la ning sivet dolo pu kachi ni po se bongo sena tenge amek prandak lo pot la ning si pape do de det nangji yo pache chok pa ye theng nangji pache kor nangji yo la so kam lok se non claim po non ke la si ili tum kado eta la ke rong kado e tum ta ha border ke do tum ta bang chumang tum le kai bong na ot krei po ling le chumang lo pu ili tum chini nang ni la ke athe mahala tum phanang ke toy tum do la pu yo hor pi jun pe me lo ne ke claim poisa pichom lo ne la ka pojat atom phan poisa pichom bot puda na pe theng lo ne pilo ne karbi atom phan da poisa pichom bo ka ching kino atom phan hapu pa pe theng nam po la puson lo ke bi lang ke pa che chok po ange ili tum ning si do de pe do itum mana pe do thek det po ange bongo sina bongoli hindu tum ange nang lut pak po arlo lo pe nang lap nang lut pa anki pudun ji ke nang rap dun po pu li gi anta la so ke rap bang la ke rap ka lilo la bang ke la ke so na ke rap ke enang ni la ke la hello ni tu aso isilam ni la so ingdeng sia ko putulang Karbiang long autonomous council of han tum cheklojon trok Guwahati High Court pen man gitu High Court pelang tulum ha apor pieteng pen pini ke alang le tum ke ako cheklo jon crane apor jang dam ke la ke koma phan ke klem pike sara so puthak nang le pilo ke pui ke nili tum ka chinia ta kagos do la nili puri at po in the premise the effort said it is most respectfully prayed that your lordship may kindly be pleased to grant another 12 months time to frame the rules and under paragraph 2 subparagraph 7 of the 6th schedule of the Constitution of India by modifying the order that 13/7 July 2018 passed in the PIL number 9/2017 and or pass any such further order to or orders and your lordship may find deemed fit and proper for the ends of justice. Alam mga po hello na itum akagos long nam loglo dak Karbiang Autonomous Council pen ako ningkan isi na la pula election law la pen rule ka selam dia pa Karbiang pun ya. Ji abinong aprange High Court tum chiklujon thom sigipi chiklujon thoman da un lake seta chiklujon thok reclaim ke lo non ningkan sisi ga hang thu ne ligama tha tengate non ningkan si tang de ta akor chiklujon thok pupo la ha MLA MP election MLA election ben MSC election an papedam pin po anke munitum select po pateni det ji po phan si ke claim lo lake ya sobu thak ri julang Karbiang lo siem alang li ke hai tuliram rong hang nilip karjugang tu alang li pha je alang li khe ka cheng hon pulote
laso puthak ke ko people claim hai hedat ke sir ke ka ching ko na pe lo ka thekam ikadu ita puhur teti ini tumra akapre ka party la tuliram rong hang ke hai chot kali kadu etum ta pupu arlo pen si claim nangji edi abinong ke lanon high court order dogok lo ba ti di anke arlo pen ke claim ason lo lake arlo pen lo lati high court order dogok si ni tu claim nang kok lo ti pu ke pu joy ke pu mati abinong ke joy ke lo ke setalang litum claim ke dat lo lage arlo pen se ta claim hai hedat lo la pole arlo pen ki claim dia phan our sai pf lo seta la ta claim hai hedat lo la si ko ang si arlo pen ki claim melang ma lage arlo pen po lage kachepong re karbar so na ni yalang ko na juga tu sa oi ala high court order ave pin the claim un lage pene sar la abinong ke la claim ve ki polote lage la chiklojon kre hini nang ne lo bala nang ne lo chiklojon thom da chong chiklojon thom da chong de high court ke chiklojon thok an se chiklojon thom da bc ke pitulo ma dita posi lage ako ni lage claim ke lo la tunge la non council bjp atum congress atum hey hui ke ka pheri me me ke athik te la ASDC tu unda claim clear jibon athema alang litum ta ningje yedet gela solam malang tumar jui na Karbiang long ke regional party lapen congress ta alang litum ta putame pote non citizenship amendment long ke lang tum ta chisong dun hala dakka chisong dun ke ildu mata ke me he sita me ini tum ta prang si mena long chis cherai kom ena hilang na so puthak nang le ko pilo puji cherai kom et dong tum chisong dun nei ma cherai kom ke prang tum chisong dun ni handak citizenship long ke ini tu neli sini tingi metang cerai kom nangji seta cerai kom na lang la phile claim don nang po bang kali cerai kom bom nang bo hapu da claim don bom nang po la bang ke athema non cerai kom na lang puta la ka cerai kom ni ta ko ane jir dingi ne pu ke la po sa apor bang pedam nang ne la bang ke la so apor padam nang ne pulote Karbiang long ke non congress tum tai po la so puthak ningje hedet ke ningje hedet athema la tum claim kli athema la MOS kaselam da la ta lang lo congress muniti la ke do yo la pisitam oi la kala pisitam rom to ponjet pe durong nang pu la pen la paragraph 2 sub paragraph 7 ta council pen claim nang ni la ke Assam government pe claim nang pu la congress tum si ke cheng ke yo amben non la so congress tum si aku BJP ke mati dia munin ki pudak ta ke mati a choice ke che lar chot ke lamat la tunge pudak thak lo la claim ke lo la tum ke la se non ako election alam ni tum han election thurnang ni polam ta ei tum han ke politics polam ta wang de mati audi siben ke arong pen tel tum han wang hala national party pen da BJP pen da wang congress pen da but as ma thong election thur phamcha and ala le tum thur der aphi Karbiang lo autonomous council ke non BJP da non after 5 years complete lo banjo complete teng lo tumta la pen congress ke 15 years sang charia lo SDC 15 years sang charia lo la tum ku people de la so puthak non puta matha thedet ke ko ma phalo ka phere la tum so puthak le la neli ga chini la tunge ke thek pen la puyo ke thek pen amasi non ke thek puda chopu che the rak duk ke ningye kita la pen thek de ra pojo bang Karbi rada suge la MLA CMEM MP jeplang lo de minister jeplang lo de tek piglo ko si tin ako ka la ACM MLA MP tum ta son si ka chetar po ti mati tek piglo ko si amanong ge tek po je pe klang da therak duk le yo ange claim yi puda claim dam chai ma tek der mat ulta pini jeplang thu det lo te pilo la ka pheri ben ma si la tum claim ha he la pen la bongo sena tum hanja se met ke bongo sena tum han ka pheri la bongali hindu tum han ka pheri la hello la tu claim ha he la sia la sar non de ilitum non India lo ang bong la samang bong north isang bong ki isi pheri me miang ring do la si hala dakta isia lam yang sinon litum han wangi non pai Hindu Muslim Hindu Christian Hindu Honghari punang thak den ponol litum han dak hala sunang ke thak long bang ke case hala long bang ke nang ke amuka adhorom le nang Karbilo amuka ke amuat adhorom le pugenang lang le lo bang ke Karbi sinang langi kalima kalam la so puthak le pila puisa puthato nang veni liar judat polake arap ta pachi nang nona pod litum la so porta bang Karbiang bong nang pachar uita horsi semson sing ti hutta ilitum han ke la sonsi bam lo
nasi nang so puthak pila lage nang li tum si ninge thurong mang si ge meji polang li pila ninge lo te nili phan ge lage Christian ge pujiang to alang li putha to kali la so lamang ke ahok la bang ke aprang sitame la puson pa dover non la ilitum sar pan sitame aja tum la so ningje do sitame abinong ke Christian Hindu pula pusona bang ke lage ke chethak bang ke lage parok tum si ilitum phana ke thakason lo athema non la citizenship amendment bill pota Hindu la pen Muslim pa chelangun ei phansi ke claim hala dak koson ma ke claim dakar benglong arlo sitame hala tum la son those dak nang claim ta hai hong hari la pen Christian lai pa chelangun ei pen po pen la song bong be selang tu politics ali bangke kecu NG la ke la da ka bage ke nili kichin da mateng bangke hala so ke ka charbo iltum nan thanam nang po a hodi sil iltum a khe nang pacharbo lo inglong soijan di masa karbi kuki karbi rengma karbi apen ala tum di masa mar tapi hala so di masa mar kaching kacharbo hutta hala tum ta khezi chelang cholo ke dakta Christian aro Hindu ta do komane ke iskon da doji hala dakela tum pil iskon nang ke iskon le nang phana phachi the buge bupe deji bupe la bangke bang a khezi lang yi ke a dharmo phan lang le de ji bang ke paviri ma khia si pavir pula ke lang lo la so putha ke la si rat tum cherok tok nei mang ke non por ke rang sot lo asile tum mang ke non ke bang ji tum MP election hut kar biang long pen ke bang thom ke do vek pu non ke bang thom le bang pitana klang pu ASDC da dolo Congress dolo BJP dolo pa penol li tum da APSLC pen thurun palang li kathar sar li tum da thurun po mas hala so ki thur ra mang ke kar biang long lo ke charle tu tame si ke cherok tok ke nang sot asila so puthak ko asi ke cherok tok dolo nang le so puthak pini pui masa karbiatum ge cherok tok ke aviu la thuke lage non ne lile ge pu alam kali lage Indian Army tumsi 2007 aninkan latum in karbiang long adang si puri et inquiry et pen akitab so silam si press conference along la solam jail alang litum ke jai ge la ko hello karbiang long asor pu karbiatum ke kachini neta akele litupik pu hada ke to the level of awareness is extremely low extremely pulo de akele pulo ya akele litupik pu kachini nesi akele litupik pu la si la kachini ne apotsi election ke thulo te karbi kache song kali pu ma tha thurong le election ki thurlo te ki cho phan lo la ki pu ma tha thurong kali lo sar la pa ki cho phan ki ninje ba la ke the dam da ta so se man da lo ko so se the khem lo election jong si ki thur pen jong si ki claim bang kali puro te hala ki cho phan se lang le jong dam nang ko poje election ki thur ke ki cho phan ki kali la ki hok pet pulo te la ki government constitution ateng puro te constitution long copy manon 6 sidul long ateng si pini karbiang lo tono council tala so teng chari nei polo anda pini kelang tu law out of law sidam jilo la sila so putha ke ratun dano nanta matha dam de lang alu da constitution lo pulo la hello constitution lo la so constitution la so teng ke election thur vek nei la pen ke hayatum si kache song akam da claim un chorji la hello movement akam ta movement akam tal hai la movement akam talo alang li tumsi claim alang li tumsi tala so akam claim nang ipini karbiang lo tonos council ke asia ma ke hai tu ler long selang li claim bek nei polo kalang alang li long ke pudal putte lakri ni amni sidolo kalang lo alang li ateng basi pini ke appointment pi alang li bensi pipo kalang lo pini komane organization pen bang atung ke pini ke appointment pun ike piuni masa un e lake non ne li ping tumus ne li un e de jige la pente sar la li thelam dang ning je tu itu la pente la li tum karbi tum ke la son si ki puti la election ki thur dun puro tangte election koma si ki thur dun long ji ma election ki thur dun ji bang puro tangte la bang ke pacho bai thek big nang ji la pente si bang ke aning se deng ka bang nang ji la pente rat phan kan jin so kang hon ga vedet nei ka dia vedet nei la son dum si politics ke pathudun nei pen la son dum se apuna chak da ke chok pula son da than ti so la ke hala akahe no
quality akaheno gun ansi nangji pu matharong atumlo seta America president George Washington alang lita kapacho be bangali lapen Abraham Lincoln ante pacho be thuthe pin abang la so ke pacho be jok se pini kete America ta pini ke la development la si akethe pir the tha kang tang ne adet tu la so ke pacho be jok se pini bang ke development ave delo kalang lo la si rong sor tum bang ke la son si ka matha la election alam ning je lo president la tu ke pacho be tum lo lapen la tum ke rat tum phan kiwi pon tha pa tum lo pusi son se matha rong lapen alam da ho aja tung ke claim ta claim teng ADT jakas nili tum jakas ke dohut jakas along puwer ti rat aso phan ahok alam thanang ni pupu jakas lidar tu la ahok alam thanang ni pachu bei nang ji pu lama si ha duge bang India government tum jakas atom phan April sir cap arni 2015 aningkan April sir cap arni pulo jakas atom phan nang tum ke public atum nang tum phan nang ka support pu ne tum thek long le nang tum election thura chepe hai det na lang no na mat ke nang tum election ta thur thelang la pen chepe hai helang la pot nang tum ben ni tum ka ching ki ji akam avi panang pukok nang tum phan nang ching ki ke lu pukok ne tum phan hala bang sor ni election thurnon chepe hainon la anle itingki na posine tum phanang pu tara ra ke chok che pulote har so de government karbiang lo terus kau kalang li ke hai karbiang lo CM alang li tuliran lo hang se sut ke CM lo bonta ta kalang lo thak ninge don haidat ke sar ninge don haidat lo athema alang li ta aho alang ninge haidat aro kom kan ra phak che chong thui phan ka li lo ka chong thui hala ka doi ating si chong thui don bo ka lo sar lo karbiang lo komane ke ka chipin dak tho lake ni sige wana soli ke pu lake konane council pen ke pi poli emoya satangka te emoya satangka council tum ke pini council pula ta council ka phana me tak chithana met pula dak to pilo alang le tum ke habit ningkan kreni do elo sta melang le non puta komane ni kelong onde pin ahem ekdom awal sai pin tum ta dola tapi ni ke karbiang Thomas council chipari deng dera mat chelang tum han mai pini tur chor son se mande son theklo la palel tum kheda chinghon ang thekal det sono ala inut lun gilun lun se pota pule amethanga apuru chitin ko pu he council a poisa anta amethanga puru chitin ko pu la dak lun ta along da do la akethe tum ka che krong tum la ke thek the pot la he election ke hailo te la puru an ge tum puru lo pu matha thurong la pu la ya kam mange rata puru pu matha the de la pente sar dani li thela ma kona jutun tung la solam bang ke non ama jase med la rong sor phan ke palu dam ti bang ke la ko pene towar so ta me selam pi chom la pene hem ta me kim pi dam chom pene dolong ta me asap o selam pi dam chom la son development do bomlo por tante ko pisi itum ke nang lang por la son se ke tan development ke la ke development bomlo te choklo ke tum ke adim si develop adla so develop bang ke la ka amunit le ka develop kali ili tunga amunit si ka develop nangji la si batai si SK Ognihotri commissioner lo alangli ki pu alam la pohelo kopia development law pu hala sohot athema dispur an ke karbi lapen garo lapen boro tum along legamati di karbi tum along lebande dispur non develop biglo ahem kang tu so lino amone tum kat ethiet lo har habit beti kat lab lo hal tungke ya ante hala ke develop kalidet lo kende adim develop lo bang amone hala amone ke dove ke tunge thithuret lo non ke develop lo te la phasi putai mon ni ki ta ki chinam tenge sar develop lo te ile tumke six schedule si ahok pa kel tum ka constitution ido asi so six schedule jong ile tum phugdak lo te ke development ke ni like kali po so le matha dam athe six schedule ke ile tum karbia khe man inglo so khe phan ile tum hana kerai pen chenglok goreng pen chenglok beha pen chenglok pini mame longle phelang ke cherai kon ta dak six schedule long se dolo la jong sil tum phugdak lo tel tum ka develop bang ke nangli pudamun masa
develop le lo lage la siksidul lage phuglo te lage develop ke un elo bang atun nang pa develop ji amune ta bang atum po la sono bang tum han thang da level la bang ke lake school college ke to chot kel tuman develop kali lo eli tum ke nang ji ke la non ka develop a poisa non develop po jersu pi ne silam po ningkan pho phi ke ban ningkan ke thom phi ke la to waran da rak thu et ji ke ye di phu ben man ja to war ke ningkan ne sita ve rak et lo la pen non di phu ben lam ding to war ke silam bom rak bom le an ke kumat lo la ke wan thu po ili tum la a poisa ke wan thu ji ajak kong si ke nang ji ili tum la apoisa ke la ke nang po seta apoisa ke wan thu bom ji ajak kong se nang anga apoisa ke wan thu bom ji ajak kong pule te la ke siksidul pen pete la ke litum uti la solam otisa school lang ki moy office a bhari office nang ki moy jong si siksidul lang phukdak prote ke loin ke inglong so kal tum si lorong po hala ke develop kali nang school nang kim tan noy college nang kim tan university nang kim tan noy bini ke karbiang long Autonomous Council dam ke aning cek parong itum ta pila po university itum ta full fledged long po long se sik sidul long ni pachun chi pulote la ke loin ko malo ke loin ke ajo itum thek long lor sik sidul ke en airport si university ke big kok lo di phu college di karbi dung 5% we ke long dun bang pharong bong ben bang phovet e karbi tum ke long dun ande ko pia le lo ke do la ke ko pia develop lo la ke kalidet lo ke college bang the o lo ho the o lo bang tum do lo bang tum lo ke develop itum man kalidet ente la saya sar la jitu non ta me council long ka me aprang la hai sa kuri pine la hai ta me aprang e piun o lo ke di ta me non ke bi posi me thang dak jung jung chi piun e da lo la oi la ke ti dam nang kok to ka develop kali lo ke la ke ki duk thu mu cha report lo ke la ke la si hala dak sa kori ta ke long le da posi ili tum amunit tum ke kopula ho chong vir lap lo ke di dak ben alang litum man plung lap si ha Chennai tang ho Bangalore tang ho pupini nesi hala dak si ban sot do nam nang kok lo ke ili tum ke ban sot puleti cuma ga tum ban sot pu si pupu non ke ha ban sot lok lui tum je plang dun cuma ga tum lok ke tung rechu si je plang dau rechu je plang am det ban sot pu thurong itu mangke rechu ke ban sot kali det ke kali aku isialam pulosa nili ning lang chilo non nila batai lo ning la soputa di ning ko karbia khefan isi ke pheri be miang thek no nang klang ani ding piglo la soputa kachisong nogang college atum ala tum nogang college tum hani choro ri ni ala tum ke hada ko somar ke 200 mar fan pini ke ani sihata bang kre hinya somar ne dunalo la sihada ke minimum ki 80% e karbia somar si doppe kichi da doppiglo la soputa ke karbiang long autonomous council phat alang le tum nogong ke se pen ta batai lo thonam no cm alang li ke hai phanta pidam bolo la se ko pe bo se soputa ka to lang tum je song header ma tal tum non phere me miang thego sa athema hala ban sot ka pin chong atum ke la ke hala kichi atum ani kichi atum aja kong bensi kichi atum a vote bensi la non cm minister mla tum ke hai boda lama si hala kichi atum phan a kapheri pena joksi alang litum hala kichi atum le karbi ariso karjan dom han aduk ing hoi bom lo sita alang litum han puhai heder lo karbi ariso o karjangatum asakori ata thi lap sita alang litom phan puhai heder lo la potsi la song akiri puge ar lopen ke claim puge la ke ki vir kam lo la ke la pen de sar la so puthak la non ban do dam nang re lo karbi tum la pen de hajira ke chong dat dun la pen sakora kam e claim dun la so puthak ta aja tum ba ki putu bange la so kam e non e karbi tum ba claim thek pik lo si putu ti sa ban ke je plang dun thek pik lo pul hai bang dun bangke ke mesi tin kolo sa galang je thana me putte ala lo da dam thek pik lo chennai ta non e karbi tu na dam thek pik lo tu se lo si kali isiala bisa ya to ke ko po mayang di ho ka chu pu ho cheten ni thu da lo hala chim thong long di pen bisa exposure
es del slip พวกบางอย่างกะ expose บางอย่าง exposure พวกนั้นละahut pen dampo rat hala pirkepi ni kachini dun tu dia pas exposure พวกดีange son exposure bangge ban sot sika exposure ka je plang dam la bangge la ke thirak me exposure la pela parda la sona la de ban sot ta lila prostitute ka che yordun dum ta dola la prostitute ka je plang dun ke exposure pwk la ke lang no la che than ling sa hin no la ke solam no tisaro la pena putulan de sar la non MA BA ke pas na non la tum sakuri ke long le pena jok me thang chi piu ne pena jok non ko pene auto ke chobek la pena hajara chongda dun pene cement par phang dun la tum phanan ta ke ro thulan ni sir ako selam no tisar alang litum non alang exposure lam ni non than po he karbiang lo tum nas council atum alang litum munthi te bal tum non radang no than na alang litum ke exposure pusi litum hara tum han pulo ningkan krep ho ne hadak do dam lo ban ningkan thok no ning akai arjon expose tip to tip lo he engela so putha kelang hadak ta vote ke jok duna right nan ta long ndela abelu anda karbiang lo tum ke komane ke ningkan ke aphi weta pura right pidat tiktir ta tera so putha ke ako hata tunge vote ke jok right le do se ta bang pan se pinangi mati hada ke karbia candidate ka vede jike da ke bang sin alang litum vote adim ke bang se vote piturong lo da ke ente sar non bangalore ta me la karbia tum ke chongda dam do pik lo se ga long 3000 so se lo ke di sar ne ke 3,000 le 8,000 le 5,000 ente la tum ke khosen no sar la tum bangalore ke dam agar bi tum hada ke rong ta cho seng nam long ma ente hala da ko pene hala tum ko pima ke long anda hada long dun mala hala da le be long dun da ga phelam lo hala da hari tum ke long son hala da ke don the slum area pu slum area ni li hala alangli long sing teron ke high tech car editor alangli nang than vek lo ala pen inut hala jengkhana tu alangli ke dodun vek mang nang than vek lo e long adim mang son ing deng si a fen da ve puse pu fen mane hijab ta ve hijab le nangi da ko poisa ka prek pitu nangi ama se bang krip hosi irui ti ta no ing deng si vet si ana ta ang he a hem ta ke medoi ga li lang ching lu ta ing tan la pen dong kol ta isivet ta la bang krip ho phan la son ta and the people sir dak bang ke hala dak ke litum kar bitum hada ke hala tum ke long nang ana ja kong ta me long de ba rong ta me cho seng nam long le trading license pe pene business ak the ke dak le nu long le lo ke disa ada ke long le dak bang ke people de son kadu we avar sayan ta pilap lo sir dak la bang phan ke pichula lo pilap hada ke tum ke long de ada ke long de lo long le ka long de dak bang ke bang ga ning hang tik long e la sa ki ju chen ni na dik porang le khan la soni dolang la soni la rat ang no thanang la ala chai la lam sisa da son alam ne puing tung hala cuban ar package or porlo matidi ili tunge pu bomlo are remunerative price fix that nangi pune tum pu bomlo katikia tum luksan se de na hok hedet nangi la pen ke nama bangta na hok hedet nangi ke nam anta lema tum sin nam lap nangi pusine li pulo ladak mohol darbi nang ne pulo la si non ne ilitum le election haidet puson de ilitum claim et popolo no an ke ar phekati ki dun ta plang pik pak popolo se ta non ke ilitum election hai hedet ma si hala ke hai tu ma si chuning ri lo alang litum ke thek hedet bomlo la kam kelasis la tumalang ta chuning ri lo tisa alang tuman ke batai lo pen chai la lam sining ji chunang kok posa la khijut si la nang hindulang chal chugedam tang la so chik lo ar koi chik lo bang kreni somar hesar nogong bang hem ke dun bhan ki bidi ma si ke pono tho amat alang le tum nogong ke se tum si hadak thegunong lok mat phun kurun lok son giman lok mat count check lo amar lok tuban det lo la si hala da rong sorpen ni karjulong ke hada school government school ta avet ho tabe 2 kilometer in ko ya long school do towar ka ve ta ho e la son pulote karbiang lo to nas council ke pini tim karbiang lo pu kachi puatum ke development ka me klep uloma ma ke klem ke mi pigloma ke no pigl nang le so putak pilopui budasa la ke development ke leader take lo son nelia mat siki klem dun vek la so a osomar pangkape jok nai po kam ke di nelila
EM social welfare panda chi tong nam lu ko ma IM ke sar so amen ne li puing tum de lo alang li naga thak thua bangge la osomar ka pe jok na ye kam ke ni tum council a kam ka li det ke puna thak la ke NGO tum a kam ke Government no claim de kali ti sa la ke ne naga thak wek la ke la sor ni hala child welfare officer ta do la sor ni ni tum council tum kam ke li det ke NGO tum a kam ke puna naga thak age en de council le pilo claim cho chila ko PCEM welfare social welfare pu ke manun thurong lo lage te la soputa il tum non phere me dolang tisa te la soputa ke dalang tum non anta initiative en epil na oi tum halas ko chonsi pa jok imala tum rat tum soputa chini nei non ko mase claim na imala solong la hedi neli tum application pilo council apan survey nangi arong tin men ko anoma ke katang survey nangi lapen ko nat ma ke do chi 1 to 8 nangi lapen school hab rong potro barong kep ang bong school mesen pen hadak hostel ka pe do our size selam pen haladak se papor hinangi pu neli tum lota pilo se ta alam ke nang le lo ni ke lo pichon na ni ke election ni ke hayali det ke ni thang na claim ni hala dan ni ka julom ke teacher ta ve tum ko mane phasi pilo ren assistant pidat po thara esa hala wasi pa claim po hilo ong ne bang nang le pu claim mo hot pe hot ken ta bang po hep oi kala hot pen ke bang ve thoning kan na ning kan bang ve abang velo athema hello pik ti matisa hello pik hala jaluk bari pen si wangji Guwahati pen Jorhat pen po anbang town ke do tu hala tum dormhat akaprek hadak dolang akaprek our side hala tum dolang la si dak halang loksuo son hatika son hachin thong son ko matlo la tum ke dampo dam de si hala local karbi thang da ke chua thai we dat po hala tum hansi bhara si ki pitikang titi pharo trok suri si bi point ke rong asu ke suri si chiklo jon ke longan ta mesen lo mati an ke hala bang ke ador ma suri thom kep je po jo suri thom kep pen suri inquire resir kep en chot ke thang da luksan se alang liak Guwahati do po akapre kamala tum claim to bompo la ke son e develop akam ga leader lo ke je ana ling ta la hello la ningjing tung la solam aputhak bang ke athe hala ko pene nili la son julong lo long adim hesar mane hala dak non ningje dat po borpung be area long hala dak do borpung area long krehini school do dak ga semet nonamat long krehini school do lo la pose hadak teacher ke dam de ong posi student hadak che toidun mo bedalo se hala dak tun bang ke ang tan la akhe lo la hasi pachadi nan kok lo la so buthak stame ki ong dung arat tun bang ang tan e padunun ere tema emi thang hadak do sonte mesen bus tame la so buthak bang ke hala rong asar tum chingrum pesi hala complain na pidam lo thola lamang ke la em tum long complain pidam lo same la em tum ki pu bang ke la pusan tho hala tum ko pi posi dam de dar mani tum arju tikla athe karite tum election rem dat po si pu itu election rem dat po la si na nang tum la pu kalilang kalite osomar ave ver protang te school e terek thak na si pu la pu ko pi posi osomar ka ve dat ti ma hala bang region arju je si osomar ave po complain pidam po e ke la tum bang ke pu tum bang ke la son purudang te mesen lo along ka pre school bang terek thak na no ke ala cancel school terek thak no ja ke amuni tum hana terek pon thak ko mante la san no sir ane student ka vede ke teacher ka ve podlo pu bang hala tum ma la hello la election ke banga tike banga vote pen si ke hai ke lama se hala tum han chikki chi tum han ka pheri posi la tum election nan ta ke ko school da master do man hasti da pi hai header lo la tum man disciplinary action da en hai header lo lang le tum lang phana julang sa kitu la dolang regional party pu ke ko ma phansi pu amlo support thang ni pila pu ne liga chinia teng region pu la te hedi ladakh region pu la ke 6 schedule teng ili tum ke regional ba region pu la te 6 schedule teng pen si ili tum mathanang pu ma te di da ke 6 schedule teng pen pu la te da ki pu ke ne liga chini ke ladakh ke paragraph 2 6 schedule paragraph 1 la pen paragraph 1 along
autonomous district la pen autonomous district la pen governor by them and autonomous region puta daklo dolo he jadi lasi aprange autonomous district pusi dolo autonomous district paragraph 1 alo masi dolo autonomous district and autonomous region pujo region ke la ke district part of bimuchot la region district bang si ke the ange elitum regional party pulote lata party ta elitum bang ke la district ang bong ka che lang pe me la phansi elitum ke a district ilitunge district hinilo non ke la ke isi ang kang kachelang pe me atum a phansi ilitum regional party pu unji ange district phan kachelang bolote ta ke autonomous 6 schedule teng la se 6 schedule teng pen election ka pe do 6 schedule teng pen ke chiatum phan a ke chiatum amend electoral roll along pe amend ke than la hui lo la regional party tu original regional lo ke la ke a hok regional la bang la amat lang ke regional pu amat ke bongalia phanta ticket pi Bihari phanda ticket pi Nepali phanda pi kado phanda pi thulap kado beta election pa pi thulap kado beta vote pa pi jok thul lap nang ji populate region galite lo lage regional national party lo lage regional pu amen ka chong hu dun je plan det pola son bangke tanela bangke pudai pudai nona kimia national party lo ASDC ta kimi national party pini hok da chok kalang lo ASDC ta lo hala HSDC ta lo CPIML an ta la regional kalilo national party lo rap phanda ke pamang hui phanse tum claim nang nelo tum ta pini be tum national party bolu pudai da chok lo oi athema kaduwe ta election thur per nang ji kaduwe ta vote amend do er nang ji ke che tum an ta pulote lage ilitum ningje je pinda lage BJP Congress ay tu ningje bom lo kende akama ve liga ningje dun thuji hala Congress ay BJP la pen national party tum ke claim clear kam ili ke claim nang ji po tum si regional akam ke nang ke ante non la michuram long da bang son regional pumat bang amen na akhe ban chilang si bang ke michuram da regional party to zipini ke bang ke election pilo independence thala pilo republic ta bang boycott undel ke kalang bangke alang pilo chief minister masih bang boycott eli tumakar biang long to ke la support hak boycott on eda data isikat herak me me son thek long son san kalang na arni si hatan tum je tong Mizoram a autonomous council tum ke che tum ben asapta vi pu than lap ben ke than lap kali pilut ma se pilut dundong pilut dunde de hala tum ke la son si vi le the people la sar la da regional party pu che krong tum la so lam nang chin ne ma la tum ke la helo ka chini ne lo la chini lor se ta make la ka chini lor se ta ki kamatha ke hala national party tum ben along ka che bai dun ji pu ka che bai de hala tum akle ke ma son thot ili claim klete itum hala ke che to vote long le dat po ange itum hai un edat po pule ange la son ke che tum a vote pen loksi ke hai pulo te mo hai tu de se ta ke che tum man de claim thunang rong le po ke ante la ha musa lagi ali awedet lo sona regional la si neli ke puang tum bangge la regional pulo tangte amen chong hudun chot abang ke nang ni aklam si claim nang ji alam se ning ye dat nang tok si tok dat nang prosar dat nang sini liki ju si radang no ning je po la si non ke wang ji electum MP election 1952 pen after non 68 years nang man elo pasi hala so 68 years a hoda son jong si electum non pamandet pulote karbia khe phan ki sikana hok thep pe ji lasi da ke do ini tum long ke do pe ko kar biang long da ke thek ke do lun se po pen cheng lok la met pen cheng lok jutang pen cheng lok doctor engineer ACS pen lo than bang alang le tum ta la vote pak wet pen non ke wang election ke ko mat se hok per than vot la so ka me claim bi ma alang da mat thanai lasi ke mat thanai bang so lo 68 years a hotai tum khorsing terang pen semson sing tia phur ki mo dal tum chini nang pot ka do ka beta Mas hala so phur ki molong ke khorsing tera gelang li ke bhang jor chor jong si khorsing tera son thot jong si li tum tanon kar biang ton mas council ke bang MP election pen chenglok la son thot jong si tum claim hilang pulote kar bia ang akhe ke 68 years ya kuli tum akodam thunang kok po
la pulote karbia ke virdia jibon na sonsinil theklok nang likpilo puiso thasa la thuge neli pu pepin da jok ta chini erlo la long lien ta bang phan chi pi lap lo potan ta potat karbi atum karbi are chupen ka chelong potan ta chicken cell lap lo la crossing terang so crossing teron atum arni hut alang litum je claim lo faruk reser kebra phokebra ka thomaning kan july a chiklu in koi rai siarni si potan ta cancel thu lap lo karbi atom pota ange no ge pota alang litum along leke ahem phuge do tang along leke ahem phuga ve along le pose pu thurong ala sorni pen la si ke ilitung ke duk iverat ke la hello la pen non ke pejo ke nang council aja kong na pe kombom lo non ke avedet lo non ke pion ta cho point un edet lo non ke pinjani ilitum nang than hadak la la piona posan ta ilitum ha guhatian si dam nai thang la populo del te council ke do ke kopilo ke dolang ke o lage ladak dol ti la so por he da yodi la 2a pu ladak non village council apot he jo village council allo ka selam ji ke paragraph 3 sub paragraph 1 clause e be selam ji ange non ke la so ajak kong la bangsu allo ka selam ji ajak kong ta 2a po akimi a close duck bidun to kokoman la MOS along establishment of village council and municipal councils pudak bidun to kokoman non ke pi komat akang bura phansi komat arong asara phansi rong asar pugi pu poma pu alaman ta non ke parliament long si dam nang ko po delhi si da council ke thang da viun elu ka je plang thu yo power che tu chi pi thu dat khang te hala da ke ki pu dong ke chi krong hela so ko chi tot ke regional lum ta dun lo bonta dun lo regional tum da dun lo la so da regional tum do papa tum do ke la so papa long ASDC tum do la so la pu kini ke lan si aporta doi golo la seling tu malang li ele tum mai as retire li ta lan li tum long aporang chipi dun thek pot hali hanta choro re une na sinilin menta alang li phanta lan so se karbia khe phan ke pa joge phan alang li tum rata hin benta hir jomi pidun ni po pusinilin benta chuni lo apelang li tero sa phanta lan aporang chipi dun thek pot nilin benta choro lo asi nowe ke lan si ke pa jodiklo kardo